Ziangh maengc nyei qiex maaih a'hneiv zipv yietc zuangx cien hnamv nyei Iu-Mienh muoz-doic, dongh koi mangc yaac muangx leiz Yauh Cing fin-saeng nyei njaaux wuonh ei Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac. Sai-Kieqv nyei gouv da'faam douc, Giduc Mienh nyei nyungc zeiv. Weic longc orn zuangx Iu-Mienh muoz nyei hnyouv, ninh longx bun taux sienx fim singx maengc, yaac longx bun taux sin caux hnyouv. Tov Tin-Hungh nyei Cing-Nzengc Singx Lingh ganh yienx meih mbuo oc. Da'hmz nyungc, yie gorngv taux biaux cuotv seix zaangc nyei jauv. Weic zuqc naaiv norm seix zaangc Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo, yaac bun mbuo benx ziouv gunv jienv seix zaangc. Se maiv zeiz zeix seix zaangc daaih weic gunv mbuo. Hnangv nor naaic mbuo zuqc cuotv seix zaangc nyei buoz-ndiev daaih benx ziouv gunv jienv, liuz mbuo cingx daaih haih yiem duqv horpc. Cong-Mengh 16 zaang da'6 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yangh oix fim yaac maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv ziouc duqv zuiz mienz nqoi. Gamh nziex Ziouv ziouc duqv orqv sic leih go leih nqoi. Gorngv taux baengh fim nyei jauv, gorngv taux gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo yiem seix zaangc maaih diuh baengh fim nyei jauv yiem Tin-Hungh daaih, weic bun mbuo benx ziouv ziux goux taux nyungc horngh nyei naaiv seix zaangc. Maiv zeiz bun seix zaangc nyei nyungc horngh benx mbuo nyei ziouv. Hnangv naaiv cingx daaih Tin-Hungh oix bungx nqoi mbuo maiv zuqc benx seix zaangc nyei nouh, mv baac longc seix zaangc nyei nyungc-nyungc weic benx maaih lamh longc yiem mbuo nyei maengc. Maiv zeiz zinh nyaanh benx mbuo nyei ziouv, maiv zeiz jaa-dorngx benx mbuo nyei ziouv, maiv zeiz naaiv seix zaangc maaih longx nyei benx mbuo nyei ziouv. Mbuo benx deix yietc zungv nyei ziouv, yaac mv zeiz miuc-fangx, yaac mv zeiz mienv benx mbuo nyei ziouv. Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv. Mbuo benx naaiv deix yietc zungv maaih yiem naaiv seix zaangc, maaih yiem naaiv baamh gen, mbuo benx ziouv. Hnangv nor naaiv mbuo horpc zuqc ziux goux naaiv deix ga'naaiv. Mbuo horpc zuqc gunv jienv naaiv deix ga'naaiv, weic maiv bun naaiv deix ga'naaiv hoic mbuo, mv baac bun mbuo duqv longx weic naaiv deix ga'naaiv. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv nor ninh se gorngv gamh nziex Ziouv, se gorngv taux gamh nziex Tin-Hungh ziouc duqv orqv sic leih nqoi. Weic zuqc kungx maaih muangx Tin-Hungh nyei waac mienh hiuv duqv taux zien leiz. Kungx dongh muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh maaih Tin-Hungh nyei hnyouv, maaih Tin-Hungh nyei eix. Mbuo gorngv taux gamh nziex Ziouv ziouc duqv orqv sic leih nqoi, se bun cing gorngv taux haaix laanh mienh muangx Tin-Hungh nyei waac, Ziouv se Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac ziouc maiv zuqc orqv sic hoic mbuo, ziouc maiv zuqc bun naaiv deix seix zaangc nyei jauv ndapv mbuo, ziouc maiv zuqc bun naaiv seix zaangc nyei jauv gunv mbuo. Mbuo, Tin-Hungh bun mbuo benx Ziouv ziux goux yaac gunv nzengc naaiv seix zaangc. Hnangv nor Tin-Hungh cingx daaih weic heuc mbuo mouz laanh mienh dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei cuotv seix zaangc daaih muangx Tin-Hungh nyei waac, hoqc kauv taux Tin-Hungh nyei cong-mengh, hoqc kauv taux Tin-Hungh nyei wuonh zaang, hoqc kauv taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei lingc, weic longc Tin-Hungh nyei cong-mengh, weic longc Tin-Hungh nyei wuonh zaang, weic longc Tin-Hungh nyei qaqv ziux goux gunv naaiv norm seix zaangc, bun naaiv norm seix zaangc duqv longx, yaac bun baamh mienh duqv longx. Da'luoqc, nyunc zipv Tin-Hungh nyei doz, Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Cien hnamv nyei mienh muoz, maaih ziangh hoc mbuo haiz korv-fiqv nyei, mbuo longc ziangh hoc zoqv nyei hoqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo yaac longc ziangh hoc zoqv nyei doqc Ging-Sou. Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei doz benx mbuo nyei ziangh maengc zingv. Se gorngv mbuo dangx Tin-Hungh nyei waac, dangx Tin-Hungh nyei doz, se dorngx duqv mbuo dangx Tin-Hungh nyei fuqv-buonc, dangx Tin-Hungh nyei maengc. Naaiv mbuo qiemx zuqc mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor orn mbuo nyei hnyouv aqv. Lugaa da'7 zaang 35 yiemc hnangv naaiv gorngv, Haaix laanh laengz zipv Tin-Hungh nyei cong-mengh, ziouc hiuv duqv wuov nyungc cong-mengh se zien aqv. Hnangv naaic kungx dongh mienh zipv Tin-Hungh nyei cong-mengh wuov deix, dongh muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix hiuv duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh, dongh zien nyei cong-mengh, dongh zien nyei leiz, dongh zien nyei waac yaac zien leiz, bun mouz laanh mienh haih duqv longx wuov nyungc wuov. Tin-Hungh nyei eix se weic oix bun mbuo duqv longx, oix mbuo duqv zien nyei cong-mengh, se maiv zeiz daaih hoic mbuo nyei cong-mengh, dorh mbuo mingh zoux waaic, maanc sic waaic nyei maanc sic nyei cong-mengh. Ih hnoi mbuo mangc taux buonv mienh guai mienh naaiv maiv gaengh maaih camv haic, doqc sou hlang nyei mienh camv haic, mv baac maiv zeiz laanh laanh nyei cong-mengh se longx nyei cong-mengh. Maaih deix caengx sic jien hoqc cuotv daaih caengx waaic nyei sic, hoic zuqc baeqc fingx, hoic hungh jaa, oix zuqc ei jienv ninh mbuo cuotv leiz daaih bun baeqc fingx zuangx mienh, mienh oix zuqc zoux waaic. Dongh wuov oix zoux waaic nyei wuov deix, ninh mbuo tengx jienv nzaeng taux duqv waaic nyei leiz. Naaiv deix cong-mengh se cong-mengh waaic. Naaiv deix se benx mienv nyei cong-mengh, se maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Maiv gunv gorngv ninh mbuo doqc sou hlang fai, ninh mbuo maaih wuonh zaang hlang fai, naaiv deix benx wuonh zaangc waaic. Se maiv nzie taux mienh longx mienh, se maiv nzie taux guoqv zaangc, maiv nzie taux ziouh dingh, yaac maiv nzie taux hmuangv doic, yaac maiv nzie taux auv nqox, yaac maiv nzie taux fu'jueiv caux domh mienh. Naaiv deix se caeqv nzaanx taux cai-doix, caeqv nzaanx taux hmuangv doic, caeqv nzaanx taux domh mienh caux fu'jueiv, caeqv nzaanx taux guoqv zaangc, hungh jaa caux baeqc fingx. Naaiv se benx waaic nyei cong-mengh. Hnangv nor naaic, yie oix orn hnyouv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz yietc zungv lorz Tin-Hungh nyei cong-mengh, dongh zien nyei cong-mengh, dongh tengx mbuo, dongh ceix mbuo, yaac ceix laanh laanh, yaac ceix mbuo nyei biauv zong, yaac ceix mbuo nyei horngc zaangc, yaac ceix guoqv zaangc nyei cong-mengh wuov nyungc wuov, se yiem Tin-Hungh daaih. Nor mbuo mangc da'cietv nyungc, haiz Tin-Hungh nyei qiex yaac bieqc hnyouv. Maiv zeiz laanh laanh mienh doqc liuz Ging-Sou bieqc hnyouv. Kungx dongh longc hnyouv muangx yaac longc hnyouv zipv nyei mienh ziouc haih hiuv duqv yaac haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'nyeic zaang 13 yiemc hnangv naaiv gorngv, Aengx maaih yietc diuc bun yie mbuo zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh, se weic zuqc yie mbuo zunh Tin-Hungh nyei doz meih mbuo muangx liuz yaac zipv. Meih mbuo yaac hiuv duqv se maiv zeiz baamh mienh nyei doz, se za'gengh Tin-Hungh nyei doz, dongh yiem meih mbuo sienx Yesu nyei mienh gu'nyuoz zoux gong nyei doz. Aamen. Maaih ziex nyungc buoqc zaangc nyei muoz-doic, gorngv ninh mbuo fiou doz fai, gorngv ninh mbuo fiou fim fai, se benx jaav nyei doz, yaac benx jaav nyei fiou fim jauv. Weic zuqc benx ninh mbuo ganh hnamv cuotv daaih nyei jauv, benx ninh mbuo ganh daav cuotv daaih nyei za'eix, ei jienv ninh mbuo ganh nyei za'eix zoux, mv maaih gorn yaac maiv maaih baengx. Tin-Hungh benx mbuo nyei gorn-baengx. Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau. Tin-Hungh bun lungh zaangc nyei maanc muotc yiem jienv, hleix hlaax mba'hnoi yiem duqv, bun mbuo nyei ndau-touv yiem duqv, nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei doz zaangv jienv bun naaiv deix ga'naaiv yiem duqv horpc, bun norm lungh ndiev maaih hiuv horh, maaih jiu tong nyei jauv. Mv baac mv zeiz dongh naaiv nyungc mienh hnamv cuotv daaih nyei doz se haih bun naaiv lungh ndiev yiem duqv. Se nduov zuqc ninh mbuo ganh liuz, ninh mbuo aengx dorh mingh nduov mienh, huaangv ninh mbuo ganh, ninh mbuo aengx dorh mingh huaangv mbuox mienh. Hnangv nor naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh nyei waac dongh zien nyei, dongh nangh nyei, haaix laanh mienh zipv daaih, Tin-Hungh nyei doz yiem naaic laanh mienh nyei maengc ceix jiez daaih, ceix jienv faaux weic bun ninh haih hiuv duqv mengh Tin-Hungh, weic bun ninh haih zieqv duqv Tin-Hungh, weic bun ninh haih zieqv duqv ninh ganh se Tin-Hungh zeix daaih nyei. Ninh ganh benx Tin-Hungh nyei buoz-dauh, ninh ganh benx Tin-Hungh nyei fangx zeiv nyungc. Hnangv nor naaiv sienx Tin-Hungh mienh qiemx zuqc bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo qiemx zuqc bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac weic bun mbuo haih duqv longx yiem mbuo nyei maengc. Nor mbuo mangc da'betv nyungc, muangx waac yaac ei jienv zoux. Maiv zeiz kungx haiz yaac bieqc hnyouv hnangv. Aengx oix zuqc muangx yaac ei jienv zoux. Hnangv naaiv ziouc bun mbuo aengx gauh bieqc bouc duqv longx yiem Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz. Mbuo mangc Matv^taai 19 zaang 11 yiemc. Yesu dau, Naaiv deix njaaux nyei waac maiv zeiz laanh laanh haih ei jienv zoux. Kungx dongh duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh haih ei jienv zoux hnangv. Aamen. Gorngv taux haaix nyungc, Tin-Hungh nqenx cuotv fai? Tin-Hungh nqemh naaiv deix mienh fai? Se maiv zeiz. Tin-Hungh maiv nqemh haaix laanh mienh. Tin-Hungh maiv nqenx cuotv haaix laanh mienh. Mv baac mbuo ganh ginv cuotv Tin-Hungh nyei waac maiv longx. Mbuo ganh bienv guangc, mbuo ganh waan guangc, mbuo ginv dongh wuov horpc mbuo nyei hnyouv deix longc hnangv. Maaih mienh camv nyei mbuox yie gorngv, Ging-Sou nyei waac gorngv aqv, mbuo oix zuqc hopv deix diuv. Dongh naaiv deix ninh mbuo a'hneiv nyei ginv, mv baac ninh mbuo maiv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac gorngv taux oix zuqc hopv deix waaic, janx waac gorngv waaic, gorngv taux diuv maaih haaix nyungc eix leiz. Ninh mbuo maiv mengh baeqc, ninh mbuo ziouc ginv dongh ninh mbuo maiv mengh baeqc wuov nyungc wuov daaih zoux, ziouc hoic jienv ninh mbuo buonv-sin mingh, hoic jienv ninh mbuo nyei maengc mingh, hoic jienv ninh mbuo hmuangv doic mingh. Hnangv nor mbuo qiemx zuqc bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac yaac qiemx zuqc ei jienv zoux, cingx daaih haih duqv zipv Tin-Hungh nyei en. Se maiv zeiz duqv zipv liuz Tin-Hungh nyei en mbuo cingx ei jienv zoux. Se mbuo muangx waac cingx daaih haih zipv duqv Tin-Hungh en. Maaih haaix laanh mienh maiv zoux ndeic ndaangc haih duqv gaeng-zuangx siou? Mv maaih yietc laanh. Haaix laanh se oix zuqc zoux ndeic, oix zuqc zaqv liangx njiec daaih, goix liangx njiec daaih buov liuz nzopc jienv hnyapv fioux taux setv mueiz, mbuo cingx daaih duqv siou-sengh. Hnangv nor Tin-Hungh en se yiem setv mueiz wuov, siou-sengh se yiem setv mueiz mbuo zoux ziangx nyei gong. Hnangv nor naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh laanh laanh oix zuqc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Hnangv haaix nor bun mbuo haih longc yaac bun mbuo haih gan duqv horpc. Naaiv nzunc mbuo mangc taux da'juov nyungc, duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv se Singx Lingh. Hnangv nor naaic mbuo qiemx zuqc maiv daan muangx waac, maiv daan ei jienv zoux, mbuo qiemx zuqc maaih qaqv zoux. Mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei qaqv mbuo cingx haih zoux duqv mingh, cingx haih ei duqv Tin-Hungh nyei doz. Mbuo mangc Lomaa 14 zaang 17 yiemc. Ninh hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc Tin-Hungh nyei guoqv se maiv zeiz nyanc nyei, hopv nyei, se zeiz baengh fim nyei jauv, taaih-baengh nyei jauv, maaih a'hneiv buangv eix yiem Singx Lingh gu'nyuoz. Naaiv benx mbuo sienx Tin-Hungh nyei qaqv, sienx Tin-Hungh nyei lingc. Mbuo maiv zeiz dorh nyanc hopv, dorh naaiv seix zaangc nyei jauv daaih benx mbuo nyei qaqv, mbuo nyei lingc. Mbuo longc Tin-Hungh nyei za'eix, dongh Tin-Hungh nyei qaqv, se dongh baengh fim, dongh caux Tin-Hungh maaih taaih-baengh, zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo nyei a'hneiv se buangv hnyouv buangv eix yiem Singx Lingh yienx mbuo. Hnangv naaic mbuo laanh laanh sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc muangx gaax Singx Lingh hnangv haaix nor njaaux mbuo, hnangv haaix nor dorh mbuo, hnangv haaix nor yienx mbuo. Mbuo zuqc daaih beiv mangc gaax Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou waac doix diuc nyei fai? Se gorngv maiv doix diuc, se maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih, weic zuqc Singx Lingh caux Ging-Sou oix zuqc doix diuc. Weic zuqc yietc zungv Ging-Sou nyei waac Singx Lingh dorh mienh fiev daaih. Tin-Hungh gorngv cuotv daaih liuz, Singx Lingh dorh mienh fiev daaih. Hnangv naaiv nor, nyungc-nyungc mbuo oix zuqc daaih beiv mangc yiem Singx Lingh gorngv mbuox mbuo nyei, liuz beiv mangc gaax Tin-Hungh nyei waac doix maiv doix. Se gorngv mbuo haiz nyei qiex daaih beiv maiv doix Tin-Hungh nyei waac, naaiv se maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih, se yiem mienv daaih weic nduov mbuo zoux dorngc nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo mouz laanh oix zuqc faix fim, mbuo mouz laanh oix zuqc muangx longx Tin-Hungh nyei waac, mouz laanh oix zuqc jangx jienv taux Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Mbuo oix zuqc lorz bieqc hnyouv Ging-Sou waac, mbuo ziouc haih haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex fai mienv nyei qiex. Ging-Sou gorngv taux Singx Lingh nyei biauv yiem Gaa^laa^tie 5 zaang 22 yiemc. Hnangv naaiv gorngv, mv baac Singx Lingh nyei biouv se maaih oix fim, maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv longx, maaih hnyouv zingx, maaih en-zingh, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Haa^le^lu^yaa. Mbuo mv oix fai? Mbuo mv oix mbuo nyei biauv zung mienh maaih naaiv deix fai? Mbuo mv oix mbuo nyei horngc zaangc maaih naaiv deix fai? Mbuo mv oix mbuo jiu-baang maaih naaiv deix longx nyei sic fai? Mbuo mv oix maaih oix fim, laanh hnamv laanh, njien-youh, laanh bungx hnyouv laanh, maaih baengh orn, laanh caux laanh mv maaih jaax, maaih noic, mbuo laanh oix nzie laanh, maaih hnyouv laanh nzie laanh, maaih hnyouv longx, mbuo oix cuotv fim, mbuo oix tengx zuangx, maaih en-zingh, mbuo maiv la'kuqv dongh longx nyei jauv dongh maaih taux yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh bun nyei, domh mienh bun nyei, muoz-doic bun nyei en-zingh, benx gorx benx youz benx cien benx setv bun nyei en-zingh, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, mbuo mv haih pienx, mbuo mv haih waengc haaix laanh mienh. Mbuo oix duqv nyei fai? Naaiv benx taaih baengh nyei jauv. Naaiv se Singx Lingh nyei biouv. Singx Lingh bun qaqv mbuo mouz laanh mienh haih zoux duqv dongh Tin-Hungh nyei eix, dongh longx yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz. Muoz-doic aac, Tin-Hungh maiv zeiz nqenx cuotv mbuo haaix laanh mienh. Tin-Hungh maaih hnyouv bun mbuo mouz laanh duqv zipv buangv nzengc. Mbuo maiv dungx nqenx taux Tin-Hungh nyei en. Mbuo maiv dungx nqaeqv zuqc Tin-Hungh nyei en, bun Tin-Hungh dox ninh nyei doz njiec taux mbuo nyei maengc, buangv mienz nzengc. Hnangv jangx mbuo jiex daaih gorngv taux gorngv haaix laanh mienh sienx yie, yiem ninh nyei hnyouv oix benx ziex diuh ndaaih liouc cuotv daaih, bun mbuo benx fuqv-buonc nyei gorn-nyuonh, benx fuqv-buonc nyei gorn, benx fuqv-buonc nyei wuom-genv, benx fuqv-buonc nyei zoh, bun mienh camv duqv longx. Da'ziepc, mbuo mangc gaax da'ziepc nyungc, dongh nqa'haav laai nyungc gorngv, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax gan jienv Ziouv mingh. Maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac ninh gorngv, yiem Lugaa 9 zaang 23 yiemc, haaix laanh oix gan yie mingh, yie se Yesu oc, oix zuqc siev ninh ganh, hnoi-hnoi ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Maaih haaix nyungc eix leiz ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax? Mbuo siev duqv mbuo nyei zinh zoih nyei fai? Saa^kiepc gorngv, Ziouv aac, yie maaih nyei yietc zungv yie oix bun yietc buonc mienh jomc mienh. Se gorngv yie pienx haaix laanh mienh nyei yietc nyungc, yie oix bui ninh biei gouv. Haa^le^lu^yaa. Hnangv nor naaic mbuo zuqc siev ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax, dongh mbuo jaaix nyei, mbuo oix zuqc zorqv cuotv daaih weic fongc horc bun Tin-Hungh, weic fongc horc bun mienh jomc mienh, weic dongh mbuo nimc, dongh mbuo luv nyei, mbuo oix zuqc buih nzuonx. Hnangv haaix nor buih nzuonx? Mbuo zuqc aengx nyiex jienv, se gorngv mbuo nimc la'bieiv, mbuo zuqc nyiex jienv la'bieiv bun mienh fai? Se maiv zeiz hnangv nor. Zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, fungx bun Yesu. Yesu ganh oix tengx mbuo buih, weic zuqc Yesu daaih weic tengx mbuo jaauv mbuo nyei zaeqv. Yesu daaih weic tengx mbuo buih mbuo nyei zuiz-nipc, weic tengx mbuo fiqv zuiz. Hnangv naaiv Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih haih bangc duqv Yesu. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih haih duqv siang-maengc, weic zuqc Yesu oix daaih tengx mbuo mietc mbuo nyei loz-maengc, oix tengx mbuo jaauv sung mbuo nyei zaeqv, oix tengx mbuo jaauv sung mbuo nyei win-wangv, oix tengx mbuo jaauv sung nyungc-nyungc mbuo qiemx nyei, liuz bun mbuo haih duqv benx bungx nqoi. Saa^kiepc laengz bun yietc buonc mienh, jomc mienh laengz buih nzuonx. Dongh maiv zeiz ninh nyei fin-kouv deix ninh maiv longc aqv. Dongh ninh maiv zeiz ninh nyei, dongh ninh pienx nyei, ninh oix zuqc buih biei gouv. Weic zuqc ninh nimc ninh luv mienh, zoux bun mienh ndortv, zoux bun mienh mun, zoux bun mienh nzauh, zoux bun mienh kouv naanc. Ninh oix zuqc buih nzuonx bun deix mienh aengx haih duqv longx. Hnangv naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mouz laanh mbuo qiemx zuqc buih nzuonx. Cingx daaih mbuo mouz laanh sienx nyei Tin-Hungh, mbuo maaih buonc benx zorng-zengx taux Tin-Hungh, maaih buonc gorngv Tin-Hungh nyei waac, maaih buonc taaih Tin-Hungh, maaih buonc zunh Tin-Hungh nyei doz mingh taux bun mbuo nyei mienh muoz haih duqv longx. Dongh naaiv mbuo buic nzuonx, yietc gouv biei gouv. Dongh naaiv aqv, mbuo bun yietc buonc mienh siev mbuo nyei ziangh hoc cuotv mingh zunh mbuox mienh gorngv, Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh korv-lienh meih, Tin-Hungh oix njoux meih, Tin-Hungh oix bun meih duqv baengh orn, Tin-Hungh oix dorh meih cuotv meih nyei naanc zingh, Tin-Hungh oix tengx meih zorc meih nyei sin zaangc, tutv nqoi meih nyei baengc zingh, tutv nqoi meih nyei naanc zingh, tutv nqoi meih nyei kouv zingh. Naaiv benx mbuo nyei buonc oix zuqc buic nzuonx, weic zuqc Ziouv daaih ceix mbuo duqv longx daaih, mbuo oix zuqc buic nzuonx bun mienh muoz. Yietc gouv biei gouv, maaih yietc buonc mienh jomc mienh mv maaih nyanc maiv hopv, mbuo oix zuqc korv-lienh. Mbuo yiem mbuo ga'hlen nyei mienh, mbuo oix zuqc nzie weih. Hnangv naaiv mbuo buic nzuonx se weic dorh Tin-Hungh nyei fuqv-buonc mingh taux mienh. Buic nzuonx se dorh Tin-Hungh nyei doz mingh taux mienh, bun mienh zuqc hoic nyei duqv bungx nqoi, zuqc nouz nyei duqv mienh korv-lienh, zuqc nzorng nyei duqv mienh nzie weih, zuqc kuei weih nyei maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv benx mbuo nyei buonc buic nzuonx bun ninh mbuo. Mienh muoz aac, meih mbuo haiz liuz naaiv deix ziemx nyungc, meih mbuo oix hnangv nor hnamv benx meih mbuo nyei buonc. Naaiv nyungc maengc se horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv nyungc maengc se horpc Tin-Hungh nyei eix. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo hiuv liuz Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc zoux horpc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei en liouc yiem mbuo, bun Tin-Hungh nyei fuqv-buonc liouc yiem mbuo, weic bun mbuo nyei muoz-doic maaih lamh hnamv, weic bun mbuo nyei muoz-doic maaih lamh nzie, bun mbuo muoz-doic maaih lamh kaux, bun maaih longx nyei nyungc zeiv yiem mbuo nyei muoz-doic nyei nza'hmien, yiem mbuo muoz-doic mbu'ndongx. Yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo muangx nyei yaac haiz nyei mienh. Tov Tin-Hungh beu meih mbuo, yiem meih mbuo maengc, dorh meih mbuo zoux horpc Tin-Hungh oc. Laengz zingh camv. Siang-maengc nyei qiex hnamv daaih Leiz Yauh Cing fin-saeng nyei njaaux wuonh haih orn duqv mienh muoz nyei hnyouv nyei. Laengz zingh mienh muoz zorqv ziangh hoc mangc yaac muangx. Tov Tin-Hungh ceix en camv-camv bun mienh muoz oc.